desk, bureau, chair, chaise, computer, ordinateur, keyboard, clavier, mouse, souris, monitor, moniteur, printer, imprimante, scanner, scanner, telephone, téléphone, stapler, agrafeuse, paper clip, trombone, pen, stylo, pencil, crayon, ruler, règle, eraser, gomme, notebook, cahier, folder, chemise, binder, classeur, desk lamp, lampe de bureau, clock, horloge, calendar, calendrier, whiteboard, tableau blanc, marker, marqueur, highlighter, surligneur, tag, ruban adhésif, scissors, ciseaux, hole punch, perforateur, shredder, déchiqueteuse, copier, photocopieur, projector, projecteur, screen, écran, bookshelf, étagère, cabinet, armoire, trash can, poubelle, recycling bin,
Bac de recyclage. Sticky note. Note autocollante. Envelope. Enveloppe. Stamp. Timbre. Business card. Carte de visite. Mug. Tasse. Headset. Casque. Webcam. Webcam. USB drive. Clé USB. Hard drive. Disque dur. Mouse pad. Tapis de souris. Power strip. Multiprise. Tape dispenser. Dévidoir de ruban. Paper tray. Bac à papier. Inbox tray. Corbeille d'entrée. Nameplate. Plaque nominative.